Shalom. Manan selamat sa ko kumadi ko kawi. Harap dotong sihat kowe. Nasarop biano. Amo poko dop toko mangining toko. Boros antad sid kitab Zabul. Yaditit boros daw. Zabur 24. Minta dua mindamo do kamanangan. Bahagi di magazad di kuaya Zabur di Daud. Harapon do mengambat i Tuhan di pinta duanu di hiza do ki kesusaan. Harapon dot i kuasa di kinoringan di Yakub o mongolikup di kau. Harapon dot pato Diyos ido di ketulungan antad sid balay dau o manahak di kau do ketulungan antad sid urul do Sion. Harapon dot torimaon dau inununo po i prasambaan nu om ozi yosido di sokoviait isamban. Harapon dot tahakan ko dau dot koinginan nu om isunu dau isokoviai it umbanu. Iri ogi humigak okoy tu nakamanang ko, om muginakan okoy di kinamanangan nu dominongin dazo di kinoringan toko. Harapon do tumbozoon di Tuhan isokobiay it indomoon nu. Biano elaan kuno dot i Tuhan o pinamanang di raja di nopili dau. Antad sit sorga dau it osusi. Monuman i Tuhan dit indomoon dau. I kuasa di Tuhan o kinamanangan banal di raja. Barotulun do humarap banal sit kurita kuda dioti, om it ulun bokon humarap sit kuda dioti. Topot ong itokou, ke mozo di kuasa di Tuhan kinoringan tokou. Yoti kasadu sampai ahaba. Topot ong itokou, tumuag om mingkakat dot apatog. O Tuhan, tahakay no do kemanangan iraja, ambatono ong mongodimokoy. Yadno diri it boros di kinoringan kumadi toko kawi. Harapon dot ituhan toko Yesus Kristus, mamarakat di toko sokoviay, om manahak di toko kopyondusan. Salamat sodok.